Хуссар Ирыстоны сарӕзтой Национ олимпаг комитет. Йӕ президент уыдзӕн спорты галуан Олимп-ы директор Табуты Роберт. Хуссар Ирыстоны хъӕбысхӕсты федерацийы вице-президент Джабиты Дмитрий та снысан кодтой генералон директорӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Олимпаг комитет сарӕзтой уый тыххӕй, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны спортимӕ ӕмхиц чи у, уыдонӕн фадат уа олимпаг хъӕзтыты архайын. Спортсментӕн уал бар уыдзӕн ерыс кӕнын олимпаг тырысаимӕ. Уӕдӕ уӕдмӕ цалынмӕ Хуссар Ирыстон хӕдбарыл дыууын паддзахы нӕ банымайой, уӕдмӕ. Уый фӕстӕ спортсментӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты нӕхи ӕртӕхуызон тырысаимӕ. Общими усилиями, наверное, нам предстоит сделать все возможное для того, чтобы мы были признаны на международной арене в качестве государства Алания. И чтобы наши спортсмены, соответственно, проявили себя с самой лучшей стороны, чтобы достигли олимпийских наград, олимпийских высот. Я считаю, это самая главная задача. Сегодня это день знаменательный для Южной Осетии, то, что как один из атрибутов государства, он давно этот вопрос назревал. Предстоит еще юридические формальности, которые, я думаю, мы без всяких каких-то вопросов должны пройти.